Oke, selamat datang di channel ini, dan kali ini saya akan mengunboxing sesuatu. Oke, sebelum lanjut ke unboxingnya, jangan lupa klik tombol like dan subscribe di bawah sini, like juga. Oke, di video sebelumnya kita sudah review clip on dan apanya, splitternya dan green screen. Dan kali ini kita akan unboxing lagi sesuai janji saya di video yang lama itu. Oke, langsung kita ke unboxingnya. Oke. Oke, kita ambil dulu ini dah. Kita akan unboxing Dr. Cook. Balik ya. Dr. Cook ini keterangannya ini kecil sekali sini. Saya akan tulis di sini ya, akan saya bacakan kegunaannya. Dr. Cook dipercaya dapat membantu individu yang memiliki gangguan seperti kegelisahan dan depresi dan kondisi lainnya, terlebih mampu meningkatkan konsentrasi dan kreativitas serta menghilangkan stres gitu ya. Manfaatnya itu, dan langsung saja kita buka ini sudah boleh. Di dalam kita mendapatkan unitnya satu ya, memang satu ya. Ini digoyang-goyangkan seperti ini saja, menghilangkan stres, sangat bermanfaat sekali. Ini ada tombol-tombolnya, bisa berbunyi, dan ini buat joystick. Ini buat saklar, ini mati hidup. Ini ada seperti berangkas itu, di sini juga ada bisa bunyi. Oke, itu misal kalian lagi bete, lagi mikirin ini, kalian tinggal main ini gitu. Di sini seperti ada mendem, tidak tahu apa ini, untuk jempol. Enak sekali ini bermain PS. Oke, ini unitnya saya beli menggunakan uang sebesar a few moments later. Rp5.000. Saya beli di dekat sekolah, tidak online, ori. Bukan online nih. Oke, sekian dulu video ini. Jangan lupa untuk tombol like dan subscribe di bawah yang tanda merah dan tulisan subscribe dan loncengnya.